Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи аҿы иаатыз ацәыргақәҵа иаҭаауаз наҭгыла-ааҭгыла афотосахьақәа ирыхәаԥшуан. 222-ҩык афырхацәа рфотосахьақәа хәы змаӡам кадрқәоуп аҭоурых азы, еиҳаракгьы урҭ рҭынхацәа, рҩызцәа иргәаланаршәоит 33 шықәса раԥхьатәи ашьаарҵәыратә жәылара. Ҳаҷкәынцәа иҭахаз, рыԥсы зқәырҵаз рыдгьыл кашәара ақәымкәаны, иахьио аҵеи ԥхьаҟа ирго, Аԥсны ԥшӡахеит рыхьӡала ҳаҳҳәо, иахьигылоу аҵеицәа абарҭ рыхьӡ ҳәаны, иакәыма шаҟа ҳшьапы збеихаҳго ҳәа рҳәо, убырҭ ирызхәыцны, зегьы рхықәнага иақәыршәаны, абарҭ рыхьӡ рыԥша иаԥсаны, аҵеи иахьа иаҵагылоу зегьы иаԥсаны иаҵагылоу Анцәа ҳазшаз иҟаиҵа. Иахьатәи амш хлымӡаах азы даараӡа иуадаҩуп ажәак аҳәара. Аха убри аҟара сгәаҵа нҭаҵәахны дсымоуп ҷкәынак, 18 ихымҵкәа абри аԥсадгьыл аиқәырхаразы игылаз. Иахьамзар нас ианба, ианбаҳәатәу сан иҳәошәа ацәаныррак соуа. Актәи амш инаркны абџьар шьҭихит иара ихатә гәаԥхарала. Дмыцәа-дымтәа аԥышәарақәа ишьҭикааз ирыбзоураны Афон ахырӷәӷәарҭа ашҟа дцеит. Ахәрагьы иоуны иԥсадгьыл ахьчаразы илиршаз даараӡа ирацәоуп. Марттәи ажәылара азыҳәаны абри ашәҟәы зҽанҵаны ицоз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. 18 ихыҵхьан, 19 дырҭан. Аха бҩык ахәаҳракра ааныркылеит. Рҩыза дырцәырхәеит. Ахәра шимаз дрыманы идәықәлеит, Гәымсҭа ахықәаҿы иԥсҭазаара ҿахҵәоит. Папба Донцик иҷкәын Папба Дима. Аиԥылара аартуа амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иазгәалҭеит арыцхә аҵакы шдуу. Ҳаиԥылара иахьӡуп «Зыԥсҭазаара зыԥсадгьыл иахҭнызҵаз афырхацәа». 75-тәи ажәылара. Ари ажәылара напхгара иҭон аполковник Дбар Сергеи Платон-иԥа. Дҵа хадас иқәгылан Гәымсҭа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны аӡы ирны ихадоу аҭыԥқәа раанкылара. Убри аамҭазы аӷа ихыхьчаратә ргыламҭақәа рҳәааԥыхразы ажәҩанынтә ацхыраара рырҭон, арра аҳауатәи, арратә мшынтәи мчқәа рҽеиҩшаны ирыцхраауан. Ҳҵеицәа ахы иаҿагылон, иаҿалон, аҳҭнықалақь дырцәажәаауа аӡы ируан, ԥхьаҟа ҳәа рыбжьы гон. Ҳаԥсуа ҷкәынцәа ирбарҭан иуадаҩын ԥхьаҟа ацара. Аԥсра абла ишыхԥшылозгьы, ԥхьаҟа ҳәа ихон. Аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылаз иазгәарҭон Аԥсны аҭоурых аҿы аибашьра аамҭа ахаан зхашҭра шақәым, хаҭала марттәи ажәылара даҽакы ишаламҩашьо. Иҭахаз аԥсуаа рыҷкәынцәа аибашьра адәаҟны иаанхеит, урҭ рыԥсыбаҩқәа рзалымгаӡеит. Аӷа игәы иаанагон ари аҭагылазаашьа аԥсуаа дара-дара еиҿанаргылоит ҳәа, аха анацәа иаадырԥшыз ачҳареи аҟәыӷареи иршьагәыҭхеит аԥсуаа жәлар ззықәԥоз аиашара аҵыхәтәанынӡа анагара. Знык Аҟәа ҳгандаз, ҳаԥсадгьыл ҳазнеиндаз, особенно ҳабаҭ ахәыҷқәа, 18, 25 аҟынӡа изхыҵуаз, абри аԥхьаҟа ацара акәын ирҭахыз, шәхы-шәыхьча ҳанаҳҳәо, знык Аҟәа ҳнеиндаз рҳәон. Изхысҳәаауа, аибашьра атәы уаҳа ҳмалацәажәо Анцәа иҟаиҵааит, иахьа аԥсҭазаарақәа ибзиоуп. Хар ҳамаӡам. Ҳара ҳжәҩахырқәа еибыҭаны, пату еиқәҵаны, досу иҳалсу хәыҷала ҳаԥсадгьыл, дарбанзаалак, иааиуазаалак, иҟоузаалак зегьы аԥсуаа ҳауп. Пату еиқәаҳҵо Анцәа иҟаиҵааит. Аҳәынҭқарратә хор акапелла амузеи аҿы раԥхьатәи аконцерт нанагӡеит. Артистцәеи агәыԥ асахьаркыратә напхгаҩы Нодар Ҷанбеи инарыгӡеит аԥсуа жәларбжьаратәи арепертуар иаҵанакуа аклассикатә композициақәа 10. Аусмҩаԥгатә ашҟа имҩахыҵит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, аиҳабыратә абиԥара реиԥш имаҷҩымызт аҿарацәагьы. Амузеи ацәыргақәҵа аатызаауеит ҳазҭоу амза нҵәаанӡа. Дамеи Акшба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.